Эмоцыі праз край. Гэта нармальны стан малыша, які толькі пачаў пазнаваць свет. А для сестры Кацюшы такія зносіны заўсёды ў радасць. Я каждый вечер около иконок стояла и молилась, и просила себе братика. Да, хотела себе братика-хулигана, чтобы там и не сдавать его, чтобы он там что-нибудь делал дома, даже что-нибудь разбил, и я маме с папой не скажу. И как бы и мы с ним при делах вдвоем, но нам ничего за это не будет. А сестрички ей там косички заплетать. У меня куча сестричек, а братика не было. Кірылка — жаданае дзіця, з'яўленне якога бацькі чакалі доўгіх 13 гадоў. Для папы, конечно, всегда сын – это долгожданный. Это каждый хочет, папа, иметь сына. Всегда надежда всегда идет, что, как говорят, должен сад посадить, сына взрастить, я имею в виду, и это, чтобы он был настоящим мужчиной, воспитать его. Кірыл Нікіцюк — малыш шустры і разумны для свайго ўзросту, год і 7 месяцаў, але кантактаваць з іншымі дзецьмі яму даводзіцца нечаста. И нельзя, Был чтобы он контакт. Был контакт с детьми. Любая простуда, любое вот что-то зацепит, даже сопельки где-то, оно может быть смертельно. Или, не дай бог, удариться тоже. Это нужно очень следить, чтобы не было удара. В связи с тем, что нет тромбоцитов, это, опять же, открывается Мало. Кровотечение и большущая Возможно. Гематома. У Кірыла рэдкае генетычнае захворванне — сіндром Віскота Олдрыча. Яно катастрафічна зніжае імунітэт і паражае ўнутраныя органы. У Беларусі Кірылка — шостае дзіця з такім дыягназам. Адзіны шанец — трансплантацыя касцявога мозгу. У Беларусі донара пакуль не знайшлі. А час ідзе. Без аперацыі дзеці з такім дыягназам жывуць да 3 гадоў. Нас ждут. Мы лично переписываемся с профессором Кристофером Кляйном из клиники в Мюнхене. Он нас ждет, но только после стопроцентной предоплаты в клинику. Счет выставлен вот на 250 тысяч евро. Тэрмінова сабраць вялікую суму грошай можна толькі разам. Родныя вераць, неабыякавых людзей у нас шмат. У гэтую нядзелю, 7 мая, на брэсцкім вяслярным канале адбудзецца парад мыльных бурбалак. Гэтае свята праходзіць у падтрымку Кірыла Нікіцюка. Інфармацыю аб тым, як пералічыць грошы на лячэнне хлопчыка, можна атрымаць па тэлефоне, які вы бачыце на сваіх экранах. Залазь.